kamu bikin slime, contohnya kayak gini. Tapi kalau aku bikinnya yang kecil ya. Ya. Kalau kalian mau tahu caranya, keep watching ya. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah pengaduk, wadah kalian harus butuh 2 ya. Butuh 2 ya wadahnya. Ini sama yang buat pengaduk. Nah, sama sunlight dan caranya adalah masukkan lem ke dalam wadah. Terserah kalian ya, terserah kalian yang pokoknya tahu seberapa. Kalau aku segini, kalau aku segitu. Aduh, maaf. Itu masukin sunlight. Itu ada aku masukin sunlight sesuai apa, sesuai lemnya ya. Iyalah, cuma dikit ya, habis. Ini udah gak bisa Kat. Habis itu kita aduk. Kental tahu. Diam dong. Ini udah agak mau jadi slime tuh. Ya lo cepet amat. Emang gitu kok. Ini enggak. Nih contohnya kayak gini, tapi dia cepet keras ya. Diaduk dulu ya. Udah ya guys, sampai kayak gini. Kayak gitu. Di situ masukin ke piring yang wadah yang satunya. Sabunnya udah deh, apa? Dah, di situ kan masih ada sabunnya. Kalian masih bisa pakai basuhnya. Ini kita gini-giniin dulu. Tasanya kita gini-giniin. Pasti di wadahnya ada sabun. Habis itu kita pakai tisu. Kalian juga butuh tisu ya. Lap juga slime-nya kalau bisa, biar nggak lengket. Nah, jadinya kayak gini. Nggak lengket. Putus lagi. Nggak lengket ya di tangan. Kalau masih lengket bagi kalian, tinggal tambahin baby oil aja. Nah, jadinya kayak gini. Begini caranya. Ini ya. Ya putus lagi. Dah. Segitu aja dari kita. Kalau mau bikin lagi masih ada sisanya kan. Nah, bikin aja. Cakep. Thank you for watching this video. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Jangan lupa komen ya. Komen kok. Tuh ya, beneran jadi nggak bohong aku. Tuh. Terima kasih sudah menyaksikan video kami. Jangan lupa ya, like, subscribe, komen, dan like this video. Thank you. Bye.